Köyden karşıya da bir çabuk. Şey alıyor. Dev tazi konu var. Катализаторымыз. Жинал. Красный вагон. Число қандай еді бүгін? 8 декабрь. 8 декабрь. Дәу уақытына бетті ғой сен, дәу уақытына. Шарадағын жүрі бар. 3 килограмм. 2 килограмм или 2,5. Шүгіріп қабырдың көбі ғанда жауып қалады. Не? Жаңа бізді ауытыды. Кәл. Осылай ма, рыба ауыты? Өзіңмен қалады, өзіңмен. Кәл сұрақ еді.